Velkomin í Icelandic Immersion, comprehensive Icelandic for Icelandic learners. Góðan dag og verður velkomin í þátt númer 10 af þessu hlaðvarpi. Í dag datt mér í hug að tala eitthvað talsvert öðruvísi sem að ég hef ekki talað mikið áður. Flest af því efni sem ég búin að framleiða núna tengist því beint að læra tungumál og önnur áhugaverð atriði sem að því tengjast. En tengingin hérna talsvert langsóttari. En í grunninn tengist hún einhverju sem að ég legg mjög mikla áherslu á að allir nemendur sem eru að læra hvað sem bara einhver sem að læra eitthvað hafi í huga. Þetta sem ég ætla að tala ákveðið konsept í rauninni sem að á ensku heitir perfect pitch, sem að myndi gróflega þýðast á íslensku sem fullkomið tóneyra. Perfect pitch heitir það þegar að einstaklingur getur heyrt tóna, heyrt nótur eða jafnvel bara heyrt hljóð og vitað án þess að reyna of mikið á sig eða hugsa of lengi hvaða nóta hljóðið er. Það að segja að einstaklingurinn gæti heyrt lag í útvarpi eða kannski bara hurð að lokast eða einhver rekst í glas og einstaklingurinn heyrir og veit já, þetta nótan es. Es það sama og E-flat á ensku. Þetta þykir mörgum vera magnaður hæfileiki og að þeir sem að hafa þennan eiginleika séu einhvers konar snillingar. Að þeir séu með meðfædda hæfileika og þeir eiga góðar líkur á því að geta lært og skilið tónlist hraðar og betur en aðrir sem að hafa ekki fullkomið tóneyra. Það eru margir punktar sem mætti ræða í kringum þessa upplifun fólks af þessum eiginleika, af þessum hæfileika og getu. Í fyrsta lagi þá það alls ekki allir tónlistarmenn sem að eru hæfileikaríkir og góðir tónlistarmenn sem að hafa þetta. Og það ekkert sjálfsagt að þeir sem að hafa fullkomið tóneyra séu endilega að fara að verða tónlistarmenn. Og svo annað að þetta tæknilega séð ekki meðfæddur hæfileiki. Það ekki þannig að þú fæðist sem manneskja og svo stækkarðu og svo rekurðu höfuðið í og allt í einu skilurðu tónlist eða að allt í einu kemur í ljós að þú, eða þú veist það að segja eins og til dæmis barnið þitt sé allt í einu snillingur af því að þú fattar, vá, hann hefur þennan eiginleika, þennan hæfileika. En magnað, núna þarf ég að setja barnið mitt í tónlistarnám og láta það brillera þar og verða einhvers konar snillingur í tónlist. Æfingin og hæfileikin að heyra tónlist, þar að segja að vera með gott tóneyra, eitthvað sem að hægt að æfa. Þá skiptir það ekki endilega máli hvort að þú getur strax heyrt að klingið í glasinu sé ákveðin nóta, en að það gæti skipt þig máli að geta vitað hvaða tónbil, what tone interval, komi á milli ákveðina tveggja nótna. Og út frá því og þeim skilningi gæti maður farið að átta sig
á gangi tónlistar og svo þarftu ekki nema bara að fá hjálp með að vita í hvaða til dæmis tóntegund þú ert og þá hefurðu allt sem þú þarft. Það þarf ekki að vita nákvæmlega hvaða nóta hver einasta nóta til að geta funkerað og unnið með tónlist. Þetta þá munurinn á það sem heitir perfect pitch, fullkomið tónera, og relative pitch. Perfect pitch meðfætt eða hæfileiki sem að gefinn einstaklingum og relative pitch það sem að eiginlega allir tónlistarmenn eru með því þeir hafa æft sig í að heyra það. Áðan sagði ég að fullkomið tónera ekki meðfætt og núna rétt áðan var ég að segja að það sé meðfætt. Málið að það eiginlega meðfætt. Hérna þurfum við að tengjast tungumálum. Rannsóknir sem að hafa verið gerðar á fullkomnu tóneyra, á þeim einstaklingum sem að hafa fullkomið tóneyra, hafa sýnt fram á að getan til að geta fengið fullkomið tóneyra sé erfðatengt. Að það sé sem sagt genetískt. Ég man ekki lengur hvort að það sé eitthvað sem þú erfir frá móður eða frá föður. Að annarkvort pabbi þinn eða mamma þín þurfi að hafa genið sem að gefur þér eiginleikan og getuna til að geta verið með fullkomið tóneyra. En það sem ég þó man að þetta gen ágætlega algengt. Þetta eru ekki bara fríkin og skrýtna fólkið í útkimum samfélagsins og hinir einstöku snillingar sem að birtast einu sinni eða tvisvar í hverri kynslóð. Þetta ekki Mozart gen. Þetta í mörgum okkar. Og þá ég að meina í kannski 5 til jafnvel 30% manna. Ég þori ekki að standa nákvæmlega með þessum tölum, en þetta í það minnsta mjög algengt og mun algengara en maður hefði haldið. Það sem merkilegt við rannsóknirnar þar að auki að leiðin til að fá þetta fullkomna tóneyra í gegnum það að virkja það. Þú þarft að hafa genið og það þarf einhvern veginn að láta það kveikja í sér, að það kvikni á þessum hæfileika. Og rannsóknir hafa sýnt fram á það að til þess að geta virkja þetta rétt þarf það að gerast á fyrstu 18 mánuðum einstaklingsins. Það að segja að barn sem að hefur þetta gen þarf að virkja genið þegar það minna en 1,5 árs gamalt. Hvernig það hægt? Barnið kann ekkert tónlist og það ekkert hægt að kenna því tónlist á þessum tíma. Það kann ekki einu sinni að tala. Núna tengist þetta tungumálum aftur. Því að hluti af því sem að þessir rannsakendur hafa komist að að fullkomið tóneyra mjög algengt í Kína. Hvernig stendur á því? Eru allir tónlistarsnillingar sem að búa í Kína eða eru frá Kína? Það til fullt af svona barna viðundrum eða undrabörnum. Undrabarn væri íslenska orðið fyrir prodigy, sem að eru mjög hæfileikaríkir hljóðfæraleikarar og tónlistarmenn þegar þeir eru mjög ungir, en það eru margar ástæður sem liggja að baki þess að
það er svo algengt að sjá undrabörn birtast oft og víða í Kína, en það er enginn að þjálfa unga börn í tónlist. Þú ert ekki fara að rétta hálfsárs gömlu barni fiðlu og fara að segja því að æfa sig í 10 tíma á dag. Hvað er þá að gerast í Kína og hjá Kínverjum sem að veldur því að fullkomið tónera er svona algengt þar? Það sem gerist er að börn eru að meðtaka tungumál í kringum sig. Þau eru að meðtaka þá hugmynd að orð sem að fullorðin manneskja segir við sig eða segir við annan einstakling hefur eitthvað mikilvægi. Það er eitthvað merkilegt sem gerist og barnið fer að reyna að herma eftir þessu, að læra að búa til þessi hljóð, þessi orð og rólega með tímanum að læra að tala. En þetta er í öllum tungumálum. Öll börn gera þetta. Af hverju er Kína svona sérstakt? Kínverska er tónað tungumál. Alveg eins og germönsk tungumál eru mörg með fallbeygingar, eins og þú sem íslensku nemandi hefur fengið að kynnast. Það eru sérstök föll og breytingar á nafnorðum og lýsingarorðum sem að gerast út frá því samhengi hvar og hvernig orðið birtist í setningu. Hvort það sé forsetning sem að breytir falli, hvort það sé sagnorð sem að veldur ákveðnu falli á nafnorði. Þetta er eitt af því sem er erfitt við germönsk mál. Einn af erfiðleikunum og eiginleikunum við rómönsk mál eru að sagnorðin þeirra verða mjög flókin. Á meðan íslenskan er tæknilega séð bara með nútíð og þátíð á sagnorðunum sínum í mjög mikilli einföldun, auðvitað eru fleiri beygingar á sagnorðum til, þá eru rómönsk mál með margar mismunandi útgáfur af þátíð og margar útgáfur af framtíð sem að er til dæmis ekki til í íslensku. Það er eitt af því sem veldur því að það er erfitt að læra rómönsk mál. Og svo kemur kínverska sem að er talað sem eitt erfiðasta málið til að læra. Og stór hluti af því sem veldur því að kínverskan sé talið svona erfitt mál eru þessir tónar. Það eru 4 mismunandi tónar í tungumálinu. Alveg eins og það eru ákveðið margir samhljóðar í íslensku og það eru ákveðið margir sérhljóðar og svo eru kannski einhverju tvíhljóð þar sem að einn bókstafur hefur kannski 2 hljóð í sér og svo framvegis og svo framvegis. En kínverskan er með tónahreyfingu innbyggða í málinu. Þá getur, og núna kann ég ekki kínversku en ég skil þessa hugmynd, þá getur pó og pó sem er eins og þetta hljóð sem ég gaf frá mér byrjar á einhvers konar p-i og svo einhverju tvíhljóði frá ó, p-ó, pó, pó. Þessu 2 orð, ef að þetta væru kínversk orð, myndu og gætu haft mjög misjafnar merkingar. Þetta er ekki sama orð. Þetta gæti verið munurinn á pabbi og rotta eða eitthvað álíka aðskilið. Þetta heyra börnin og fatta að það er einhvers konar mikilvægi í því að tónninn sé sagður rétt. Hliðar afleiða af þessu, a side effect of this, er að börnin læra að tónar yfir höfuð eru mikilvægir. Þau fara að skipta sér af því að heyra munin á þessu og þessu, eins og það sé merkingarmunur þar á milli. Og þetta er eitthvað sem þau fá æfingu í áður en þau verða 18 mánaða.
Þannig þetta snýst ekki að vera snillingur til að geta fengið fullkomið tónera. Í nákvæmlega þessu tilfelli snýst það bara að hafa veitt viðfangsefninu athygli á réttum tíma og að hafa lagt mikilvægi og áherslu á að eitthvað atriði sé mikilvægt. Þetta eitthvað sem að allir nemendur geta beitt fyrir sér. Því að þó að það gæti verið of seint fyrir þig að virkja fullkomna tóneyra þitt, þá ekki eins og það sé of seint fyrir þig núna að leggja áherslu á eða finnast mikilvægt að læra línulega algebru, linear algebra, eða listasögu, eða íslensku. Það ekki of seint fyrir þig að sýna einhverju nýju áhuga og að finnast það mikilvægt. Því það að upplifa mikilvægi einhvers að fara að vera snögg leið og einföld leið fyrir þig að ná að læra þennan nýja hlut. Alveg eins og kínversku börnunum fannst mikilvægt að heyra og þekkja tónhæðir. Þetta átti að verða mjög stutt og stök pæling, en þetta varð ágætlega mikið lengra. Það eins og ég sé að komast í æfingu í því að taka upp lengri þætti, sem að ég vona að þér þyki bara gott, kæri hlustandi. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra í dag. Ef að þú hefur náð svona langt inn í þáttinn, þá þakka ég þér fyrir að hlusta og þangað til næst. Takk og bless. Hello again, it's me. Now in the wrong language. I just wanted to let you know that if you're interested in seeing a transcription of this episode that you just listened to, or any of the other episodes, then that's available to you through my Patreon page. That's gonna be within the Linktree link that you're gonna see in the description of this episode. So if you're interested in finding the Patreon page, the Facebook page of the show, or even my teaching page on italki, then all of that's going to be found underneath that little umbrella that is the Linktree link there. So don't be shy, click away. Thanks again for listening, and hope you'll come again. All right, take care.